हाम्रो ब्रेकफास्ट भइरहेछ, हाम्रो मर्निङ डिभोसन भएको थियो, त्यही कारणले मलाई नथोको है उकालो एकजनाले भ्याइदिए गुड मर्निङ आशिष सन्या मोहनजी यता हुनुहुन्छ, गुड मर्निङ। अनि हाम्रो सुदन सुतिरहनु भएको छ होला, आज चाहिँ घाम लागेको छ। So today will be a bright day for us, we hope. हिजो चाहिँ पानी परिरहेको थियो, हल्का हल्का छिमछिम पानी, दिनभरि छिमछिम पानी पर्दै थियो, अनि आज चाहिँ घाम लागेको छ। ब्रेकफास्ट रेडी हुँदैछ, आज चाहिँ फुल, आज नि फुल सॉसेज फ्राई चिकन सॉसेज। के बनाउने काटेर त्यस्तै हिँड जस्तै यस्तो बनियो रेडी हुँदैछ। अब बिस्तारै बिस्तारै फिलअप हुँदै हुँदै जान्छ यो थालमा। अनि हाम्रो दुईजना साथीहरू चाहिँ यता हुनुहुन्छ, भर्खर भर्खर भाँडा साँडा सब धोएर अनि बस्नु भएको छ। हाम्रो ब्रेकफास्ट भइरहेछ डे थ्रीको, यम्मी यम्मी रेडी हुँदै हो। एउटा हाम गाल्छ, एउटा हाम छैन। हो ल रेडी हो, राम्री राम्री भएर आऊ। रेडी भयो, रेडी हुँदैछु। अमित भाइ हुनुहुन्छ ल रेडी हो, म पनि अब रेडी हुँदैछु। अनि सुधानले चाहिँ चस्मा भुलेर अनि ल्याउनु जानु भएको छ, दुईजना गाडीमा चस्मा भुल्नु भएको रहेछ, चस्मा ल्याएर आउनुहुन्छ। गाइस हेर्नु त अस्मिता त्यहाँ रेडी हुँदैछ, यताबाट देखिरहेछ, पुरै राम्री राम्री भइरहेछ त्यहाँ हेरेर, त्यहाँ त्यहाँ आँखामा लाउँदैछ, होठमा लाउँदैछ, बाफ्रे हाफ कट्टु लाएर भएर टोइलेट। यता चाहिँ हाम्रो फोटो सेसन भइरहेछ, अस्मिता मोडल भनेपछि हाम्रो क्यामेरा हामी दाइ चिरिबिरी चरी करायो लगाएस। हामी चाहिँ क्वाड बाइक राइडको लागि जाँदैछौँ, ढिलो भइसक्यो, खास 10 बजीदेखि यो 9:30 बजीतिर आइपुग्नु भनेको थियो, तर हामी अहिले कुद्दैछौँ। थाहा छ किन, किनकि हाम्रो दुईजना साथी हो कारणले। ऊ यो साथीले चस्मा बिर्सिनु भएछ भ्यानमा, अनि 20 मिनट हिँडेर 20 मिनट फिर्ता आउनुलाई त 40 मिनट लाग्यो। नेपाली टाइम कुदिरहेछौँ, कुदिरहेछौँ, कुदिरहेछौँ। रन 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 बेबी रन,
आफ्नो साथीलाई चाहिँ यता जाडो भएको छैन अरे दसचोटि कोट लाऊ भनेर जाडो भएको छैन अरे ए कुरो बस्न पुग्दो रहेछ है ए हामी त जङ्गल छिरेर आएछौँ ऊ यताबाट पनि आउँदा मिल्दो रहेछ यस्तो थाकेको छ अब क्वाइट क्वाट बाइक क्वाइट भन्दो रहेछ क्वाट बाइक कसरी राइड गर्ने ल आशिष कुदा कुदा थाक्यो दौडिरहेको छ ऊ पनि उसलाई नै ढिलो भएछ ए ल क्वाट बाइक है अब स्कुटर पनि राम्रो छ नि चलाउन आउने मान्छेले क्वाट बाइक ड्राइभ गर्नेछ त्यही त lighter color lighter yeah I think all of us we can have lighter thank you like what not very good size green to dare the sab banaya okay we are ready So I'm going to be at the front. I need you guys to stay single file and follow me all the way. Are we all happy with that? Yeah. Perfect. Come gather this guys side of the bike. Board, like, and Cameron's going to talk in the bike with you. Sorry, bike rider. Sorry, bike. Okay, guys. So your bikes are turned on. They are in gear and ready to go. Okay. So when you get on from the left-hand side. Just because over here on the right is where the accelerator is. If you knock that with a knee or something, you're going to send the bike flying before you've got it. It's got a great start. So one from the left. And now once you're on, you need 5 points of confidence. And Rass is on better. Well, I'm not okay. Nice and close, nice and close. Come on, loads of room, go for it. Trust yourself. Go, a bit more. Yeah, that'll do nicely.
just keep it nice and simple, and we'll just keep building and building and building it bit by bit, okay? Just let us know if you've got any issues, alright? We'll do our best to help you guys out throughout. Okay. Right then. Make sure you're not riding with that out. Huh? I'm gonna sit there, guys. Thank you. Pop your gloves in there. Yeah. All done. Hello, guys. How are you? How are you? How are you? Dami, Ami, team lay. First time, isn't it? First time. That's a Baba land. Office Amit Dai versus Hamro Mohan and Anya. Do you doubt? No. Badminton khele ta darro thakiyo guys. Time up. Last shot chain khatra. Hey, I saw you bhai. Tyana na huncha ni khelna khali sa ta hai.
Badminton was a amazing park. There's some Baba Goyer attack of cold drinks. I'm new in mobile. No kakira, aru. Do you say? Team takira. Badminton khelte agar yeso drinks haru khaera piera aba hami feri swimming ma aune chhau ekdam enjoy garira chhau haina ya bachcha haru enjoy garira chhan masto haina haina la bachcha haru ka hamro aba ice cream time bhayo quad bike ride garisakepachi aba ice cream khanne chhan ani I'm very swimming zane cham. Strawberry ice cream, strawberry vanilla or chocolate. Dami. Chocolate flavor khai sakdum ba vanilla. Dami. Okay. I feel like matter mojito prepare garna aacha. Sabale khai hajani. Banau na. Ekchin bhanu last dil hela hai. Kami chha hare gari paila. Guys, I'm going to swim in the swimming pool. I'm going to swim in the lake. I'm going to go to the house.
outdoor swimming. This is our final, right? All the jets, all the jets, all the jets. All the jets, all the jets. Swimming, I'm a little sick day. I'm as yay! My little hospital is swimming sick. Him. Thank you. Well done. As this, more. Wait, why did I? Thank you, as this. The emergency exit. Well done. Thank you. I'm so proud of my students. Yes. Nice. Our teacher, swimming teacher. I'm going to go to the hospital. Laza, I'm swimming. Sikkim, Sikakoma, there, than never. I'm a teacher's orderly. I'm charged in a teacher's orderly. Yes.
केही एक्सप्रेसन छैन त केही ऊ छैन त बाहिर बसेपछि नभए भएर के हुन्छ के भन्छ चराको आछी के हुँदैन पानी पर्यो गाइस अनि अब फर्किँदैछ भन्ने सुनिङबाट आशिष यता हुनुहुन्छ हामी चाहिँ अब चाहिँ क्यान्डल लाइट डिनरको लागि हामी प्रिपेयर गर्दैछौँ मन यता हुनुहुन्छ फलफुल सलफुलहरू रेडी पार्दै अनि हाम्रो हाम्रो अमित दा यता हुनुहुन्छ अनि हाम्रो सुदन यता हुनुहुन्छ एकदम धेरै थाक्नु भएको छ अनि अस्मिता चाहिँ नुहाउन भएको छ अनि हामी अब रेडी पार्दैछौँ अनि एकदम एकदम रमाइलो हुने चाहिँ क्यान्डलहरू पनि ल्याएको छौँ हामीले ग्लासहरू रेडी पारिसकेका छौँ हाम्रो लेक अफ ल्याम्प म्यारिनेट हुँदैछ अघि हामी सुन्नु जानुभन्दा अगाडि राखेको अहिले सुदन सुतिरहनु भएको छ रेस्ट गर्नु भएको छ ए यताको रहेछ त मोहन क्वाइट टाइम स्पेन्ड गर्दा हो क्या तर कस्तो दामी रहेछ इन्भाइरोमेन्ट भएर है मस्त मस्त पुरै सबै कुरा भुलेर होइन दामी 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 एकदम रमाइलो दुध खाएको दुध पिएको ओके दुध पिएको साथीहरू साथीहरू पुरै हार्ट बनाइराख्नु भएको छ खै अस्मिता खोइ त ल्याम्पको हालत के छ सेफ हुनुहुन्छ यस्तो दामी हुँदैछ किचन चाहिँ अलिकति मेसअप छ र यहाँ ठिकै छ होइन अनि यता हाम्रो क्यान्डल लाइट डिनर रेडी हुँदैछ नन अल्कोहलिक अल्कोहल फ्री हाम्रो सुदन स्टिल सुतिरहनु भएको छ के हुँदैछ यहाँ हेलो सो दे आर प्रिपेरिङ फर आवर डिनर इज अ क्यान्डल लाइट डिनर Decoration. Here is a heart. For a lovely husband. There is a heart as well. The ready with the second light dinner at 6:45 p.m. सबैजना हाम्रो बोइजहरू सबैजना रेडी हुन गइसक्यो बोइजहरू चाहिँ रेडी हुन गइसक्यो अनि उनीहरू बाहिर आइसकेपछि चाहिँ हामी रेडी हुन जानेछौँ त गाइस हाम्रो लेक अफ ल्याम्प रेडी भयो अलमोस्ट त्यसो भने तपाईँको अब फेरि हामी गुरेल जाउँ त अनि मनलाई रेडी हुनुभयो कि भने चाहिँ चेक गर त केटाहरू सबैजना रेडी हुन गएको छ भित्र त्यसैले गएर चेक गर्नु पऱ्यो है खै त मोहन के हो मान्छे त हामी त भित्र केटाहरू रेडी हुन गयो भनेको त
Oi, uta radio ani despachi hamro palo. Chito chito chito. Mastale nindra purera basirahe cha. Aba Sudan ko palo ke gardai chha Sudan. Pam pam. Sudan. Sudan ta chaina ta eta. Sudan toilet. Ho. Toilet. Hello. I'm not going to be able to do it. Waiter, ready? I'm going to go to the house. Everyone is making an effort. Cameraman is busy, decoration team is busy, camera man is busy.
Sudan. I'm a candlelight dinner. It's ready. We're starting now. Cheers, Gary. You see, Kata Tori guy. What about I'm going to take a celebrity? But I will have never got a little saddle for the only. It's the dog on top of the dog. Cheers!